Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naimbaga bigat mo, pare Dumeng? Kastamad keng ka, pare Rico. Agasang mamaday na pare. May sa truck sabot man ang tinatang tinapit yaw. Ay nawaw, saan mo't pare? Sakit may ati presyo tinatang itang. Naranaan ba ng paray? Naimbag ka pa'y? Agmula kamot ngamin pare. Oray kaya't kaw. Awan mo't nga rod timulaak paray. Naimbagkin ka at nalawat idagang ay patawid dagin ka. Awan pagparikutan mo ka. Siga agad di mo't pare. Pudno mo't paray. Saan amasapol nga agabang ka? Saan akas kanyak? Awan apulos ti dagada na ng kintatang ko, mabaling ko amulaan. Mabalin mo't nga agabang ka pailaang pare. Yak kaya pare, isupay kiti gastos dayta. Basol da na ng kintatang, no apay nga aging gayta kit agmamahalas ha. Anya? Nakabaybayag ka mo't si Kadumeng, itay pa'y nga urayan ka. Pasensya kayo nanang. Kinasarita nakpay kami ni pare Rico. Ay nawaw, anya man ang timbaga na diyari kaw. Naimbag ka pa'y kun kuna naman. Apay ka no. Una, da ka no ipatawid yung adaga kanyak. Sana kaskan kwa na nga awan nam namaan na atawid. Anya? Basol da nanang kintatang, no apay ngagmamalasak ita. Kuna na pa'y ananang. Ay una yan ti kasta ka panunutan na. No sadot ti may sa tao, talagang agmamalas. Anya nga rod tinamnamaan na kat saan mo nga rod nga aggagal. Diyak man amoy ti day akalugaran tayo nanang. Sa bali mo ti kapanunutan na. Tawid ti sang kaibagana. Anya nga rod ti maaramidan da. Kat dakkel mo ti gastos ni Mari Flora idi na ospital nila kay na. Naimbag abigat yo, Auntie Flora. Kasta mo keng ka ay da ka anakan. Agtugaw ka ta agkapita pay. Nagkapi akon ije balay, Auntie. Umay ko lang sa ludsudan no matuloy ni Kasinsin Rico. Matuloy ijay. Matuloy ang maki-construction. Ururayan ngamin nila kay ko ije balay. No kasta, nakitulag gayam. Wen ka no, Auntie. Ngam di na matensong batan ti awag nila kay ko itay. Iso nga imaya ko na. Ada mo gayam nakitulagan na. Ngam no apay adi mo agreeng itinasapa. Riingan nyo man, Auntie. Tapno amumi no interesado nga tawon no saanan. Mabit lang nga raw tariingak ti kasinsin mo kaanakan. Rico! Rico! Oh, Rico! Inanang mag, disturbo ay ti pan natulog. Ada ni Aida ijay salas. Kaya't nakakano ang makasarita. Ay nawaw, may papanitan niya nanang. Nakitulag ka kanumit ang maki-construction. Ay, ha, ayuwan. Kahit anya pa'y laang ter aramidam. Apay adi ka tumakder dita. Ibagayaw nga sa anak amapan. Ay nawaw. Makitultulag ka. Ita, ibagam asaan ka amapan. Iyaw awan mo matipadam ataaw. Apay nalakayat ang construction man. Awan tinala ka at trabaho, Rico. Kita am ni Dumeng. Agpatakderan iti balay na. Sika ngay Mike. Basulyo ka ni tatang Di nak ikumparay di day adumeng. Gameng, nalawat itawid na day. Ta, basol mi pay gayam ita. Basulyaw, tawan mo't ipatawid yo agardinag. Tapno adda mo't pagkwartak. Naimbag ni pari Dumeng, tanalawat idaga-dag iti dadakkel na. Di mo't imbaga keng ka, anaila ko ti dagamay, idi na ospital day di tatang mau. Oran niya pa iti bagbagayaw. Basulyo latta.
Kumusta ka mutan, Mariflora? Italaang manan ang nakaumay ka. Maestresa nga ron, Mari Marta. Ay nawaw, anya launay ti paka-estresam. Di anak ko, Amare. Da kami mutan aparintis na ti pabasulan na. Aywan, basulyo ka no apay nga agmamalas, Maray. Awan nga min maipatawid mi adaga keng kwana. Wala, ngam saan mo't anasaya at ada kayo ti rason na. No awan maipatawid jo adaga, mabalin mo't nga agabang itimulaan. Tiyak amo no anyamat ti kapanunutan ti anak ko, Maray. Amo na mo't siguro ti may papan iti sakit day di tatang na. Amo na, Maray, ngam agbirok latta iti tawid. Sado na kiidin at itaddo mamaray. Madlaw mo ngamin adi na kayat ti agtrabaho. Ipaabang da Simeon ti talon da. No kayat mau, abangam day jeta mulaam. Oho, Ay nawaw, sayang day jay. Nalakalaang ti abang. Adapay da numnan. jak kayat nanang. Kunak man, no kayat mo ti aggarden. No gardinak dayday, isupay di abang nga paggastusak. Kapag rugrugyam no ada ka si ti apaw kat agswerte ka, mabalin mo't agumatang ka iti bukod mo adaga. Jak kayat nanang. Awan pagbayan ko ito abang. Isu nga raw nga agmula ka. Jak kayat ti makautang. Kahit kastalata nga raw dan. Kasano ngay numatayak, kasano kalaangan. Mayat ti kaos mo, pare Rico. Nagpasintro pari dumeng. At da ka no ti kaluklukat nga inuman iti sintro kay. Ha? Ay, uwan. Inuman di ka lugaran tayo. Agpulas kay deng, tagkuyog tatamapanta. Ha? Sana mabalin pare. Kas makita man, ado ti trabaho nga gururay. San adakas no ginjoy ka may doras agpaminsan pare. Tapno san at trabaho ka na yung ti sangsangwang. Pasensya kan pare ha. Ngam sa anak mahilig iti kakasta. Agtrabaho aklatan tapno saan asayang ti oras ko. Ay nawaw, san amasayang ti oras mo no sumurot ka kanya-kanya? Sigalatan di mapan pare. Uran niya pa iti bagbagam. Saan ka sumurot ken ka? Okay, antakin ka na kita. Kita lang ha. Tasan anasaya at no trabaho ka na ayaw ntaday ti panunot mo, paray. Sa dino tinaggapuam rikaw. Ija sintro nga raw na nang. Talaga ka di akas na tibiyag akayat mau. Talaga nga awan arapaap mau para itibiyag mau. Awan mo't nga rin mamulaan na nang. Anya laki din na ya. Ado ti mamulaan dita no na diskarte ka laang. Saan ko mamad ka awan mo impatawid yung ni tatang kanya kadaga. No awan ti ipatawid mi adaga. Kastamitan. Agsarut-sarut kamitan. Naimbag pa iti dagduma dita. Nalawat ti dagata. Ay naapaw. Nagrigat kalaki din ay akasarsarita. May busman ng tibagas takit awan pa'y ti kunam amakitang dan ka. Ni, nakasapsapa kayo mo't Auntie Flora. Sa dino ti papanan nyo. At kulikta akmanen iti scrap ata isupay nga ilakok kaanakan. Dandani maibusin ti bagas may kat awan manen ti maigatang. Ni Rico ngay ante. 5 atawunan ti napalabas ngam aging gaita. Awan latta mo nagbaliwan na. Da kami lataken angkel mo ti pabasulan na no apay akas di ti nagbanagan na. Ay, una yan ni Kasinsin. Awan ano kastalaang. Anya ngay ti pagbanagan na. Jak amaw kaanakan. No kayat yung ante. Saklatan ti pakitang danan nyo. Ado ngamin ti trabaho. Jakon masango dagiti masetas ko. Tabi si ak iti live selling ko. Uray dagiti sidlings alako. Awanan. Ay wun kay kayat kumanan kaanakan. Isurum laeng no anya ti aramidang. Mala, mabit lang nga rod, ante. Isalapay ko pa'y dagiti badome. Sumra kayo latan, tagkapi kayo. Makapabisin magayam di maturaw. Ay nawaw. Nanang! Woo! Nanang! Ay, napay nga.
Saan mo tinasumumbat ni nanang? Ah, tinasaya. Agdiretso ak iti kusina. Apa nga kastaw? Awa mo naluto ang makan. Nanang! Woo! Nanang! Sa dino tayan niyo anak! Apay mo tadi ka nagluto! Ha? Awa magayam ti chinilas na ti taon. At ang sama na panan na. Amangan ko no nakit-kita yung ni nanang kaw, Nana Marta. Ay, diya mo ah. Saan ka di nga imay dito balayaw? Awan mo't nga imay, apay kaday. Awan mga mina ni balay tayo mariinga. Apay, di mo ka ba ilan ti agbyag nga awan ti tulong ni nanang mo? Agsalsalud sudak laang nana. Iti kasta nga edad mo, kat kabailam kumamatan ti tumakder iti bukod mo asaka. Saan amabalin ani nanang mo tinamnamaem? Nung nagagadalaan kinitatang iday, nadda kumamot tinalawa dagada. Di mayat ko ma, sana nga agrigat ita. Ay nawaw, Huston Ricaw, di mo pabasulan dagiti dadakkel mo. No kayat mo arumang ay tibiyag mo, agtrabaho ka. Saan anasaya at apabasulong danan ang kantatang mo? Anya ti ekspektaram kat sadot kamot amay sa. Agpakada akaw ay da kaanakan. Mangan kayo pa'y, ante. Saanan kaanakan? Nakababain mo kang ka. Ay nawaw, anya kumangay ti pagbainan nyo, ante. Mangan kay kit din, tapno day talaangan maturog ti aramiden nyo no agawid kayo. Saan ka di na ibagayo kanyak nga awanin bagasyo? Awanan nga agpaysaw. Gumatangak kuma iti siya nga kilo di ta store. No siya klaang, ikanyo ni Rico iti pagnakman na, ante. Tapno saan amarwam day di atao. Ay win anya. Mangan kayon dito'y balay. Iti kasta, sursurwan na ti agdiskarte iti lamutin na no awanan ti iyawid yo. Naggapan nyo man ang nanang. Aping nga italaan nga nagawid kayaw. Di talaang. Ay nawaw, sa dino ka dita. Awampay ko na yung agluto kayo, magsakba pumanaw kayaw. Awam mo nga ron maisaang. Di yung padas, di mutang di testaw. Ay nawaw. Di da nagpautang ta saan tayo akabailan abayadan adagos. Kasano nga rodon dahin ta? No siya, maturog akon. Ay nawaw, saan kayo amangan? Saan kayo mabisay? Napanugak, kaya't kunti aginana. No kaya't mo timangan, agdiskarte ka mo. Ah, ay nawaw. Daak manayin ka anakan. Anya ti ipaaramid mo kanyak. Resdeyo ita, Auntie Flora. Ay nawaw, pagtrabahon naklatan, tapno adamanan pakipanganak. Mangan kayo latta dito'y balay, Auntie. At damot na luto amakan. No kaya't yung tiyagbuya, iyon nyo latta day ta TV. Saanan? May mayat lata, ano ada ipaaramid mo? Agresday kayo mat, Auntie. At damot kwartayo kanyakit. Saan nyo pa'y mat asiningir titangdan nyo? Bay ampay laang ditata maornaw. Ang mga no alaak makita ni Ricaw. Sigurado apagintirisan naman ang mumuday di akasinsin mo. Sumrek kayo nga rodan, tamangan kayo, ante. Kalkalpas ko lang itay. Da kayo matanti makaamo nga aggao, iti kanan nyo. Nakita ka nagturong ni nanang diti balayaw kasinsin Aida. Wan, adda ni Auntie Flora ditoy. Apay ka de. Una, tadi namutan amo ti responsibilidad na iti balay may. Ay nawang, anya a responsibilidad ti bagbagam mag. Di namutan pagan ano taglutaw. Na, agluto kamat ngamin iti kanam. Awang mga rumay lutaw. Kasano mga mindananang kantatang. Awang may patawid daga kanyak. Ay sardangan nakman kasinsin. Saan aday tatawid ti sangkay bagam? Pundo may. Basulta na ng kantatang. Nakapay akasto iti mapaspasamak ita. Basulta nakapay nga agri-gri ka ta. Nagta ko mamin patawid da, di may ko ma. Talaga laang asadot ka. Iso nga aging ka itakot agrigrigat ka. Di mo pabasulan dagiti dadakkel mo. Ngamin, kabailam mo tagtrabaho. No kayat mo nga agprogreso ti biyag mo, aggagat ka. Ha? Agpada talaang nga awan tawid na.
Ngam saan arasunday tatapno agsadot-sadot ka. Ikarigatam ket diti agtrabaho, tapno rumang ay matibiyag mo. Amangan ko na kung ipaabang nyo di talon nyo, ija abagatan, Nana Marta. Apay ko ba? Kaya't ko mga abangan. Ay no kayat mo nga abangan, mabalin lang tamag. Ngam utangak pa lang ti abang na ah. Awan pa yung kami pagbayad ka. Agbiruak pa iti mabaling ko apagutangan. Ayun na, maawatak mo't kiday. Mala, umay kanto dito'y balay inton bigat. Tay soro ni Duming timulaam. Areglado na na. Agyaman na klaunay. Nakasapsapa ka matriko kasinsen sa dino ti papanam. Agsibugak manan kasinsay. No kasta, minulaamon ti inabangam adagada na Marta? Wan, kasinsay. Naimbag man ta napanunot mo ti kasta. Kapilitan ata umutan ti may saan. No da tayo nga awan tawid na, talaga ang masapul nga agagat tayo. Saan aga po taawan impatawid dagiti dadakkel tayo, ket agsadot-sadot tayo meten. Ti asenso tayo, ket adda iti bukod tayo nga ima, kasinsin. Anya dyan nadamag ko, pare Rico. Gatang kanumat ti daga ni Tata Leo, ijelaod. Un paray, No kasta, dakkel mo't tinaglakwa mi tinatang. saktulaan paray. Mayat na ita, pare. At least, saan kan nga agabang. At damat din mulaam. Urnong ko iti 5 taon, tinggatang ko paray. Congrats, pare. Pudno dyan ko nada. Ora awan ti tawid mo. No nagagat ka, gan nadiskarte ka, dakkel ti tsansang agbaligi ka. Congrats, kasinsin. Ha? Nadamag ko aginatang mo ti daga ni Tata Leo. Ha? Layjay ka day. Uwan kasinsay. Ginatang ka tapno ang daman mo, mula ah. Una, tapno saan ka magastusan iti abang? Pudnulaw na itan ako ng kasinsay. Gastos mo lang, paisaw mo abang ta ka na ayaw. Una, uray awan impatawid ni Auntie Flora kan ka, at damatan bukod mo adaga. Talaga agagat ti kasapulan kasinsin. Kan, masapol analaing kang agplanaw. Una, masapul ang nalaing kamatlaang nga agplano, tapno saan amasayang ti kwarta ang nagbanugam. Ay, nawaw! Di mo namnamaan ti ipatawid ti dadakkel mo. Agagat kakit di, tapno maragpat mo dagiti arapaap mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.